Naalakkersuisut ukua akisussaaffigisaat allanngortinneqarput. Peter Olsenip naalakkersuisutut sapaatip akunnera kingulleq tunuareernerata kingorna naalakkersuisut akisussaaffii allanngortinneqarnerini Aqqaluaq Biilmann Egedep naalakkersuisoqarfiit qimanneqartut naalakkersuisuuffigilerpai. Tatigilluinnarpara naalakkersuisut tassunga toqqagara suliassat ingerlanneqartussat naammassineqartussat suliariumaarai. Nunatsinni sapaatip akunnerata aallartinnerani politikkikkut timersornerullu silarsuani pisut ilaatigut sammisaqarfigissallutigit Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput siulliutissavarput. Naalakkersuisut ukua akisussaaffigisaat allanngortinneqarput. Tamanna pivoq Peter Olsen naalakkersuisutut tassanngaannartumik sapaatip akunnera kingulleq tunuareersorlu. Naalakkersuisoqarfiit agguataarneri qanoq innersut takusaqarfigaartigit. Aqqaluaq B. Egede ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisunngortoq, Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep tusagassiortunut katersortitsinermini ullaap tungaa nalunaarutigaa. Naalakkersuisoqarfik annertoorujussuusoq taanna inuttalereerluni, inuttassanik tassaneereersoq aallaavigalugu naalakkersuisoqalissaaq. Tamanna pivoq Peter Olsenip kalaallisut oqaasilinnik tusagassiortussaaleqineq pillugu iliuuseqarnera amigarinerarlugu Inatsisartuni illuatungiliuttut sakkortuumik isornartorsiuereersullu inuttaat tunuarniuteqarmat. Nikkunnaarnermik takutitsissalluta Demokraatiniit isumaqarpugut. Mimi Karlsenip akisussaaffii aamma allanngorput. Tassa meeqqanut inuusuttunut ilaqutariiqarnermut peqqissutsimullu naalakkersuisuujunnaarluni Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik siunissami kisiat akisussaaffigilertussanngorpaa. Peqqinnissarmi pillugu unammilligassaqartoq aammalu peqqinnissaqarfiup iluarsartuuteqqinneqarnissaa alloriarfigineqartariaqartoq tassunga Múte Bourup Egedep tunngavilersuutigaa. Peqqissutsimut ataatsimiititaliarsuup innersuussutai saqqummiunneqaqqammersimalerput alloriarnissarlu tassani aaqqissuusseqqinnissaq pisariaqarluni, taamaammallu naalakkersuisoq tassungaannaq ukkataqarluni ingerlatani taama aaqqiivigineqarpoq. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariiqarnermullu nutaamik naalakkersuisoqalernissaata tungaanut naalakkersuisoqarfiit taakkua Aqqaluaq B. Egedemit akisussaaffigineqarallassapput. Aqqaluaq B. Egedellu suliassat ukiap tungaanut taama annertutigisut kivissinnaagai Naalakkersuisut siulittaasuata upperaa. Tatigilluinnarpara naalakkersuisut tassunga toqqagara suliassat ingerlanneqartussat naammassineqartussat suliariumaarai. Akisussaaffinnillu allannguineq aamma allapivoq. Aatsitassanut inatsillu atuutsinnerannut naalakkersuisoqarfik Aqqaluaq B. Egedep akisussaaffigisimasaralua aningaasaqarnermut naligiissitaanermullu naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip ullumikkumiit qinersiviup naanissaanut akisussaaffigilissavat. Siunissamut isigisumik aaqqissuusseqqinneq ingerlapparput naalakkersuisoqarfiillu sinnerisa aaqqissuussaanerat kalluarnagu. Naalakkersuisumik nutaamik sooq ivertitsinnginnerluni Múte Bourup Egede tusagassiortunit najuuttunit aperineqarpoq. Inatsisartullu ataatsimeeqqammermata aatsaat ukiamut nutaamik naalakkersuisumik ivertitsinissaq pissasoq nassuiaatigaa. Qanoq sukkatigisumik iliornissaq allallu, qanoq iliornissaannut tunngasut uannut pitsaanerpaajusimavoq, taamaammat isumatusaartumik eqqarsaraanni, pipallatami iliunngikkaanni, Inatsisartut imatut aggersaannarneqaqqissinnaasutut uanga isiginngilara. Inatsisartut ukiamut ataatsimiinnissaat septembarip 22-ani aallartissaaq. Kuannersuarni aatsitassarsiulernissamut naalakkersuisunit itigartinneqareerlutik Energy Transition Mineralsip suliaq isumaqatiginninniartitsinermut eqqartuussivimut tunniuttussanngorpaat. Narsami suliniaqatigiiffik Narsami uran piiarneqassanngilaq eqqartuussivilersuussiniarnermut akuliunnianngitsoq siulittaasuat Jan Rittmeier Petersen oqarpoq. Naalakkersuisut Kuannersuarni aatsitassarsiornialersaartunut itigartitsillutik tallimanngormat nalunaarutigaat. Tamatuma kingorna aatsitassarsioqatigiit Energy Transition Minerals eqqartuussivimmut suliassanngortitsinialersaalerput. Tassa taanna tunngaviusumik isummarnitsinni isumaqatiginikuuvugut toqqaannartumik oqaaseqartarfigissanagu taanna. Narsami urannaaggaarpara suliniaqatigiiffiummat Jan Ratmar Petersenip oqaaseqarusunnginnermini tunngavilersuutigaa. Anguniarnerpaavarput aatsitassarsiorfiup aallartinnginnissaa. Taanna siullerpaatut taanna suliassatut annerpaatut isigaarput. Aatsitassap qallorneqartup uraniteqannginnissaa pillugu Inatsisartuni amerlanerussuteqartut aalajangersimammata isumaqatiginninniartartumik eqqartuussilersuusiniarneq aarleqqutiginagu aatsitassanut naalakkersuisuusimasoq Aqqaluaq Biilmann Egede sapaatip akunnerata uuma siuliani Qanoruumut oqaaseqarpoq. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqaleraluarpat tamanna avatangiisit mingutsinneqarnerannik inuillu peqqissusaasa sunnerneqarnerannik kinguneqassasoq suliniaqatigiiffik Narsami uran naaggaarpara isumaqarpoq. Uagut tassa pingaarnerpaatut isigagut tassa avatangiisillu mingutsinneqannginnissaat. Taavalu aamma inuit peqqissusaat aamma illersukkatta annerit ilagivaat. Kuannersuit illoqarfimmut qanittunnguunera aamma tunngavilersuutit ilagaat. Una illoqarfimmut qanittunnguugami taanna inuppassuit suli immaqa paasinngilaat, Kuannersuit Narsamiippoq, Narsap eqqaaniinngilaq. Taama qanitsigivoq. Suliniaqatigiiffik Narsami uran naaggaarpara aqagu ataatsimeersuartussaavoq. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nutaarsiassat naatsut takusaqarfigissagatsigit. Velkommen til. Naalagaaffeqatigiit siuttuisa naapinnissaannut aqaguinnanngorpoq. Danmarkilli nunattalu akornanni pissutsit arlaleriarlutik sapaatip akunnerani kingullerni oqallisaangaatsiaqattaarput. Aamma allaanngorlugit Siullermik Folketingimi ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip Siumumeersup kalaallisut Folketingimi oqalugiaateqarnera oqallisaangaatsiarpoq. Aammali Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep danskit naalakkersuisuisa suleqatiginerat politikkinimi apersorneqarnermini isornartorsiorpaa. Taassuma suliat arlallit assersuutigalugu spiralilersuisoqarsimaneranut tunngatillugu suliaq apersorneqarnermini isornartorsiorpai. Tamatuma saniatigut danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriata Lars Løkke Rasmussenip Moderaternimiissup nunatsinnut ataqqinninnermik takutitsinnginnera pingaartumik isornartorsiorpaa. Taamaattumik pisut taakkua ataatsimiinnissami eqqartorneqassagunartut Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Kuupik V. Kleist KNR-imut oqarpoq. Qularutiginngilara aporaassutaasut piffissamilu sivitsortumi massakkut aporaassutaasut nunatta Danmarkillu akornanni eqqartorneqassasut assigiinngitsorpassuit, Kuupik V. Kleist taama oqarpoq. NemKonto, tassa aningaaserivimmik konto pisortat aningaasanik nuussisarfissaat qaqugu pisaareersimassanerit digitaalimik sullissinermut aqutsisoqarfiup ullulerpaa. Pisortanimmi aningaasanik pissarsisartut soorlu ikiorsiissutinik, ilinniarnermusianik akileraarutitsippuutaanik pissarsisartut, aningaasanik nuussiffigitissinnaajumallutik NemKontotaartariaqartut, digitaalimik sullissinermut aqutsisoqarfiup nalunaarutigisareerpaa. NemKontotaareerfissarlu ullulerneqarpoq. Tassa aggustip 1-aappaajutinnagu NemKontotaarsimanngitsut pisortanit aningaasanik nuussiffigineqarsinnaanavianngillat. Kingusinaarlunili NemKontotaarsimagaanni aningaasarsiat annaaneqarsinnaanngillat NemKontotaareernermilu tiguneqarsinnaassallutik. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Indiami pisut siulliullugit saqqummiutissavagut, taassuma kingorna Ruslandimi pisut takusaqarfigissagatsigit. Eqqaasitsissutigissavara pissutsit oqaluttuarineqartut sakkortusinnaammata. Indiami qimuttuitsunik ajutoorneq nunap oqaluttuarisaanerani annertunerpaaq tallimanngormat pivoq. Qimuttuitsumi aportumi ilaasut ilaat ima oqaluttuarpoq. होश नहीं था, क्या होगा, कुछ नहीं, मैंने होश नहीं था। जब ट्रेन Qimuttuitsoq aporneqarmat silaaruppunga, ipilersutut misigaanga maavaartumullu tuppunga. Kiinakkut avatikkullu sumi tamaani tungujornerpunga nioralu napillugu. कुछ नहीं हुआ। Qimuttuitsut pingasut apornerisigut inuit 275 ajunaarput, inuillu 800-nit amerlanerusut aqqunartiterlutik. Nutaarsiassaqartitsivik AP taama allaaserisaqarpoq. Annaassiniartartut inunnik annissuillutik arfininngornerup unnuaani ulappupput. Ilaasorpassuit taaq igalaat aserorlugit anillattariaqarsimallutik. Toqusullu timaannik ujaasineq sapaatiummat ullaap tungaani naammassineqarpoq. Ajutoorfiusumi pissutsit amiilaarnarsimaqisut ilaasut oqaluttuaraat. मर के पड़े थे बहुत लोग। Ajutoornerup kingorna meeqqat qissapput. Toqusut timaat sumi tamaaniipput. Amerlasuut ikioqqullutik qissapput. Annaassiniartullu aqqunartitersimasunik ikiuullutik. Ruslandimi illuatungiliuttut siuttuanut Alexei Navalnymut tapersersuisut Navalnyp 47-liinneranut atatillugu Ruslandimi sumiiffinni assigiinngitsuni soorlu maani Moskvami sapaatiummat akerliussutsimik takutitsipput. Navalnyp ukiuni qulingiluani parnaarussassanngortinneqarnikuuvoq, tamannalu politikkikkut tunngaveqartoq taassumunnga tapersersuisut isumaqarput. Navalnyp 47-nik ukioqalerneranut atatillugu akerliussutsimik takutitsisoqarnerani inuit 45-nit ikinnerunngitsut tigusarineqartut AP allappoq. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta Pinngortitaleriffik nutaamik pisortartaartussanngorpoq. Taama nunalerinermut imminut pilersornermut nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfik tusagassiutinut nalunaaruteqarpoq. Claus Nygaard atorfimmi tunuarniarluni aalajangermat Josephine Neumann Pinngortitaleriffimmi pisortaaninngussasoq naalakkersuisut aalajangerput. Josephine Neumann Pinngortitaleriffimmi avatangiisinut aatsitassanullu immikkoortortaqarfimmi pisortatut maanna atorfeqarpoq, 2014-imili tassani atorfeqarsimalluni. Aamma ilisimatusarnermut siunnersuisoqatigiinni siulittaasuuvoq. Josephine Neumann biologitut ilinniarsimavoq aammalu Københavns Universitetimit ph.d.-eqarluni. Pinngortitaleriffimmi pisortaanertut septembarip aallaqqaataaniit sulilissaaq. Timersornerup silarsuanut saassaagut. Arnat assammik arsarlutik VM-imut anguniunnerat ualimut nalunaaqutaq tallimanut aallartippoq. Anguniunnissamut aaqqissuisut ilaat Inussivimmi unammisussat sungiusarnerisa nalaani ullaap tungaani naapipparput. Aaku Canadamiut arnat assammik arsartartut erniinnaq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut kalaallinut unammisussat ullaap tungaani Inussivimmi sungiusartut. Taakku ualimut Cuba aamma Mexico unammereerpata ammaanersiornerlu pereerpat unammisussaapput. Ullaarli ullaakkorsiornermili malunnarpoq. Soorunami pissangalluta kisiannili aamma qilanaarlutik piareersimarluaqqissaarput. Arnannguaq Steenholdtip tunuatungaaniittut tassaapput kalaallit nunanut allanut unammisartut sungiusareerlutik naammassilersut. Angutit assammik arsarlutik VM-imut maani Inussivimmi 2018-imi anguniutillarmata amerlasuut eqqaamassajunnarsivaat. Misigisassat taamanikkuttut ulluni aggersuni misigisassaanissaat Arnannguaq Steenholdtip qularutiginngilaa. Immaqa amerlasuut eqqaamassajunnarsivaat angutit tamaani unammersuarmata. Qanoq misigisat immikkuullaratsiginersoq. Minnerunngitsumik aamma arsartunut qilanaartorujussuupput nunatsinni hjemmebanerlutik anguniunnissamut. Arnat Canadamiit, USA-miit, Mexicomiit, Cubamiit nunatsinniillu VM-imut anguniupput. Piffissami piffissami unammersuarnerni assigiinngitsuni kingulliit 2017, 2019, 2021 aamma sisamaasarnikuupput. Massakkut nuannaartupilussuugut tallimaasut. Naak nunat qulingiluat assigiinngitsut periarfissaqaraluarput tassa tikinnissaminnut kisianni tallimaalluta unammersuarneq aallartittussanngorparput. Arnat VM-imut anguniunnissaat nunatsinni pisussanngortoq siorna decembarimi nalunaarutigineqarpoq. Ullumikkullu unammersuarnerit aallartinneri aaqqissuussinermut ataqatigiissaarisunit nuannaarutigineqarpoq. Assorujussuaq tulluusimaarnarlunilu qilanaarnarpoq nunatsinni taamatut arnat unammersuarnissaat. VM-imut anguniunnermi ajugaasut novembarimi VM-ertoqarnerani Danmark, Sverige, Norgelu peqatigiillutik aaqqissuussaannut angutissapput. Unamminerit KNR2-kkut isiginnaarneqarsinnaapput. Tassalu ullumikkut ataasinngornermi Qanoruumi nutaarsiassaatigut. DMI-p silassamik ilimasaarutaa Piiti Siorak saqqummiisoralugu tassuugu takutinneqassaaq. Kalaallit Canadamut unamminerat KNR2-kkut TAA-K takulaa streamingillu aallakaatitaat unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunit malinnaavigineqarsinnaavoq. Unnussiorluarisi.